Baluk, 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 baluk. Baluk, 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 baluk. Kaisa koktwma kotor kasawi phaikha Philippines ni. Philippines ni kaisa ferry passenger ship twiwi kwlwngma bai aro kajak tongnai passenger rokni langma chokha hwnwi tabuk koktwma kotor kaisa kasawi phaikha. Tei norokbo nugwi mankha na video ni screen o, o kirima sisa patimungni mangpili. Saimamani mote o passenger ferry ship o kajak tongmani 350 jon ni slai phano borok kwbangma hwnwi. Aroni bising tongo 332 jona hwnkhe passenger tai 27 jona hwnkhe crew member hwnwi saimankha. Saimamani mote 18 jonani langma chokha hwnwi koktwma rogo kasai phaikha tai kwbangma borokno tabuk phano kwmajak hwnwi bo saimankha. Hwnkhe norok nugwi mankha na kaisa kirima sisa patimung pati thangjukha Philippines ni. Philippines ni kaisa ferry passenger ship kwlwngma bai a patimung kasawi phaikha. Nugwi mankha na norok video ni screen o.